Hnub no peb tuaj thaij movie, thaij ib zaj neem txhob haus ntshav tes na. Tab tom hnav ris tsho. Tab tom hnav ris tsho na. Yuav npaj thaij na. Pab tiv tas peb daim movie thiab. Tsis tas hais tsw li os, tuaj txog tej no tsis tsuj los yeej tsw os. Tshav ris tsho tag zog ntawm no peb tus phej tas lub. Koj tus dab tsi hauv no? Koj tus dab tsi hauv no? Phaj ej no. Phaj ej Hmoob Lees los? Lus Hmoob Lees. Lus Hmoob Lees paub hais li cas? Lus Hmoob Lees ces kuj hais tias, lus Hmoob Lees, lus Hmoob Lees, lus Hmoob Lees kuv twb tsis tau paub hab. Ib pliag mam kawm. Peb tuaj. Lawv sau ob xees lawv thiaj pub peb ua nees hauv, yog thaij tim tej no xwb lawv tsis sau, yog vaj los tsev ces lawv sau nyiaj no. Ob xees ces nej ua ywj siab hauv lawv vaj los tsev, lub twg los tau. Thaij sib yuav, thaij sib zij, thaij sib npho los kav liam. Laij tias lawv sib lom hauv zos no li ntawd, thaij yim twg los tau. Sau nyiaj luam hauv zos. Es zoo nkaus lawv twb hais ib xyoos no ob xees sav, puas yog lawv hais li ntawd ne? Ib xyoos los xyov li cas tab sis mas nws tias yog pab twb tuaj ces ob xees.